Boum. Tsidja mna direct. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa Komori, message ikao nde nandzo ndje niambe pvanu djo kilisha mwambe ukaya epvanu Thuram ngudjibu mwanadamu ikao yamba hasomo ye Kur'ani, hasomo ye dini ya Mungu, na pvanu wewe tsi fundi Djibril, bien sûr. Haukaya, oui, salam mon frère Jacques. Bon, haukaya msomo tsi mpaka mndru yende yabaki Madina na Maka na Egypte, yahundre midaraja ya diplôme, wendji udjua uyihundra, wadja waka makawakibu, wadja waka watswavu. Mi Thuram tsidja nase message ya shi fadhaha, ya shi master, wa usoni mwa ye mhuu wangu Saif Al-Musawi. Ikao mi umstehi, wala ye droit de réponse nifanyao pvanu, ntsufanya droit de réponse ya umcorriger heli ikao yakaha ucorriger fundi Said Mohamed Djibril. Ha ndrongoo zindji ikao nandzo nirapprocher Musawi, partage mon direct, yaelewe ya ukaya mwanadamu kangena hikma, mwanadamu eka ngena marukomba hikma, ye imani yahe ikantsi, haheya ye namna mndru yakorongoza mwanashe wahe, hau mhuu wahe, hau fundi wahe, hau bani hamu. Yapvo message ikao Musawi hende na uifanya, usoma fundi watru, ngamuamini ya ukaya ye mwandza mahaba wa mwando, o usoni mwa o wanawashe, haswa haswa ndo wanawashe wa Komori, fundi Said Mohamed Djibril. S'il vous plaît, wadzadze wa Elgaras, partagez le direct. Ha urongoza e mwanama Musawi, shi master, shi respect, niamini uka wendji na wendji waone video yahe, ikao wo urema fundi Djibril, ziwadjibia, haukaya waprofite o wakati ula, wakaushanga fundi watru harumwa ze commentaire. Ngamrudi nredjeze, lami o windji waho wa Komori, ne mwanama Musawi, ya ukaya ye video yaifanya, wakati ikao hahamba fundi Djibril, yende mwanashe wahe, ikao bidi yafanye mbari kwamba ubinadamu, wa ila ilmu ikao Musawi hasomo. Ndo upara ye mwanashe wahe, mwananya, yeka kweli Musawi kudjakandza ufanye buzz, mtukufu, ikao bidi upare a Sheikh Said Mohamed Djibril en privé. Eka kweli nde mwanashe waho. Ngodjo nsamihi ya ukaya mi uhadisi na mi na wewe nde mwanama, ikao bidi pvangu nihupare en privé. Sha ndja hupara en privé. Imana natsupara en privé ngibo Musawi. Ile wa Komori waelewe le kalima walamba ya ukaya fundi Djibril ha insulte wanashe wa Komori, nuhambie ka faux. Fundi Djibril yekandzo wanashe wa Komori, nuhambie ka faux. Yo nde mana nakahudja harumwa ze mimbar. Sha ikao bidi nuhupare en privé Musawi nuhambie. Nuhambie ya ukaya, eka fundi Djibril yekandzo wanawashe wa Komori, o wadzadze kwadjadjo mbahara. Motsi. Eka fundi Djibril yekandzo o wanashe wa Komori, o wanashe maisilamu, o wasaidiwa wendji wanu wandru washe. Ndo wasaidiwao zi exa Elgaras. Eka fundi Djibril yekandzo wanashe wa Komori, o wadzadze pia wadjoka wamrabe. Haukaya heli ze ndrongoo zahenda Musawi, Ngodjo hundra makaliboshi ikao waka huremia makoti, wao ngwadjo dja wane critique ya ukaya, eba nutira Mungu djibu Musawi katsubula djibu fundi wahe. Ngamu amini uka nyi mafundi pia. Nanyi wanazioni mwanda ikao mwaba msomo. Kapvatsi mdzima ngandjo mtoleani, mdzima ulo sawa na fundi Said Mohamed Djibril, wakati ikao Mnyezi Mungu nguroneso. Mnyezi Mungu yo wonese shumbe shahe yo shilauza. Depuis la buhe matso hapvo. Rahedja kaukana nia za uhuru ho pvondze. Uye shidoni mwana shuwa ho bo Musawi fundi Djibril. Huono heli yakaya Komori. Ya ukaya harimwa ye mafundi shihwi na djana walo harimwa ye ntsi ya Komori. Kapvatsi fundi ya paro shinda yafanya mihadhara usiku udzima, trois fois, quatre fois par jour. Riwono ka fundi Djibril, harumwa ye Komori yahatru, ne miraya yahatru, katsina mraya yatsuka ufanya muhadhara, na usheleze dini ya Mnyezi Mungu, na usheleziza wanadamu wontsi pia. Mnyezi Mungu hadja mnika, hamuheza dju hana yapvo, hambe ha Ulaya. Hombe ha Ulaya, Mnyezi Mungu hamuheza dju na yapvo, hende harumwa entsi za Afrika. Ye Maafrika ze Nairobi, ne ze mwe zontsi pia, wambahara, ha ila ilmu ikao nde yalo nayo. Partagez le direct, s'il vous plaît. Yapvo mimi, mhuu wangu Musawi, ntsuhu défier tant que ilmu, ba ngapvo djindru, yaka usuivre direct yaho, hani traité analphabète. Katsudjuwa ye définition analphabète. Ye définition analphabète, c'est quelqu'un qui ne savait pas ni lire ni écrire. Pvanu yeka ndjasoma, ye ziyo, ikao msomo, ze Arabie Saoudite, ne ze Madina, ne ze imo, tsuka kapvo ntsina ilmu. Pvanu ilmu tsi mpaka mndru yende shioni, yende yasome ziyo zila pia, ba hata shizungu udjo ushisoma ukana ilmu. Ngamwambiyo wadjomba, ikao waka usuivre direct ya Musawi. Waka utraité Turamu, raidi Turamu, yamba Turamu ngudjo répondre. Eka ipasa fundi Djibril, ba ike nde mufti. Ba ike nde mufti Mkomori. Riamini ke kana ba mufti, ola katsina pvanu ikao yatso widjwa harumwa Usilamu. Ridjo mdjibu rimrépondre. Ba ike nde raisi wahe daula. Ngedjo rabe mndru simple. Ridjo mdjibu. Yapvo mwanadamu yaka ucommenter. Ka Turamu ngudjo répondre, c'est un alphabète. Je suis pas un alphabète. Un alphabète, bo cinéma, wo mwanadamu utso udjuwa wandziha, utso udjuwa usoma. Kapvatsi shiyo, shandzihwa shiarabu, ntsudjo shinda nashisoma ba ike kashidja waribulwa. Sha hupvira likotsi mire likoli. Yapvo ndo nesa ya ukaya Musawi, mtukufu. Wallahi, wena ndrabo wotsi mwananya fundi Djibril. Eka we mwananya fundi Djibril, raili huconstater ka fundi hafanya publication, ye publication idjana ikaubidi umpare en privé. Raili izo ndrongoo za dini. She mana wadja en public, ukandza udénigrer fundi Djibril. Hauka ye makalima wayamba, ya uka fundi haneya owanawashe, wallahi hundjia nayi, kudjaelewa, izo fundi ikao ndo yandziha, ikaubidi utsambe ani le kalima lamba uka fundi ndo wanawashe, yapvo hundjia nayi. Hauka eka ngapvo mwanadamu uko urespecter owanawashe kapvatsi dja fundi Djibril. Musawi, wewe nde mwanadamu uko ukana mahaba ni wadzadze ni wanashe waho. Wotsi nde mwanadamu uko ukana mahaba ni wadzadze ni wanashe waho. Haukaya wanashe wa Komori depuis longtemps, waendeswa wazi, ne ze porno zisongo fanyishiha, ne ze publication mbi, no wana wafirwao, na izo zontsi pia, Musawi kudja paro fanya video, waonesa ukaya badi wanashe watru wendji watsina ze nguo, na wewe fundi bo Musawi. Kudja paro fanya video waonesa owanashe hatru ikao wadungu ndzia mbi walo TikTok wamba umafitsi. Izo kudja paro zamba. Sha eka pvanu bo Musawi, ngodjo ucorriger fundi Said Mohamed Djibril. Ngodjo dja urambia ukaya pvanu mi Musawi, mi tsiheyana mahaba yahangu ni wanawashe. Sha we tsi mndru wa paro kana mahaba ni wanashe wa Komori ikao, owindji wahao wendeswa hawaza harumwa réseaux sociaux. Yoko waniliya ndo ndami Turamu. Wanawashe wendji walo Komori wako utsula ze nguo. Wa publié lo harumwa réseaux sociaux. Musawi kudja paro hundra hikima, waheya baanda we fundi, waritolo mswahafu ne ziyo, waronesa ya ukaya, iyo tsi ndjema horengwa na shwahatru wa Komori, riwababaise ha ndziya za kiamuru, warumeshe mafoto ya hawazi, kudja paro zamba bo Musawi. Wewe wandzo wambe ukaya fundi Djibrilu ha insulte wanashe wa Komori. Ba havumbwa kalima la usasana. Hudiwaza ka wana watiti shihuna djana walo iho Komori. Watsongo ulase makalima ikao ya upulivusheo. Waheya makalima fundi yo udjwa hamba ili wandru watsehe. Fundi yo udjwa hamba ili wandru wataruhe. Sha tsi mpaka kabala ngudeyo. Ye mahaba ya fundi Said Mohamed Djibril no wadzadze no wanashe wa Komori bo Musawi kana uparo djo pvunguza. Yeka wewe mhuu wangu, uka hame keni la pour le dénigrer. Ndo uhambia ya ukaya, Mnyezi Mungu ikao ndo yahumba yahunika na ilmu, waisoma ikao huka uvumbua Mtrume Muhammad, na wewe hudjitekeleza, hudjitamka yo tsi insulte, hwamba we Shia, kudja kubali Saidina Ali, kudja kubali Omar bin al-Khattab, kudja kubali Aisha mdrumshe wa Mtrume, na pvo tsi sha huka uvumbua Mtrume, désolé, ba izo mi ntsuzidjua. Ngamdjo ukaya ngawe na ilmu ya husu ndrongoo za ziyo za kiarabu, na izo hanami, izo tsi ndrongoo zidjua. Sha, emba pvo ngamdjo ukaya, nyinyi mashia, désolé grand frère. Nyi ndi wa mwando haswa haswa ikao nyi kamwandza ye mdrumshe, hauka ye mdrumshe wa Mtrume Aisha nyi kamumwandza. Yapvo leo utsunamba ukaya izo Mtrume yahamba fundi Djibrilu katsu zitekeleza, wakati ikao Mtrume haonesa ya ukaya, e maswahaba watsanu wahahe, ikao wamuamini rangu Uthmani, rangu Saidina Ali, rangu Omar bin Khattab, rangu maswahaba yao, nyinyi kamdja waamini. Yapvo utsambe fundi Djibrilu katsurenga izo za Mtrume yahamba. Ba nyinyi ndo wa mwando mwatsurenga, hau we ndo wa mwando watsukubali izo ikao Mtrume haonesa wa utukufu wapvawe maswahaba na nyi kamdja wakubali. Nyi tsi ndo renga ahli, ahli. Ba hata Abdul Muttalib wo ahli ya Mtrume, sha nyi mwona ka Abdul Muttalib nge favorable usoni mwa Mtrume, rahana Abu Bakr, rahana Saidina Omar. Yapvo mwanama Musawi, iyo tsi ndefe ukaya ndjasoma izo wasoma. Sha ngami na hikima na akili yahangu. Mwananya mndru ka mndru gumonkozo, hau mndru gumwelezo, mndru kadja harumwa réseaux sociaux, na ungodjo ka ngapvo makariboshi, na wanadamu wa pewu, ikao wadjiviwa na, ikao wo udjiviwa na mndru lendo ndjema, wadja wadodeya. Yapvo mhuu wangu Musawi, hupvwa maha. Hauka eka kweli Djibrilu nde mwananyaho, mwanashe waho ika ubidi umwandzishe en privé, umweleze. Bo fundi, sha bo publication ila, karidjadjiviwa. Sha pvanu esha mtiyani roho mbi, ye mafoto ne ze publication zinu ngamtabihao na fundi kana uparo djo ziya. Kana uziya. Haukaya, haini ndrongoo mndru afanyao za madu Mnyezi Mngu yo angalie zilo rohoni. Fundi watru, même nda harumwa ze darasa, si hwamba bêtise, on est très content. Mnyezi Mngu ngu juge zilo rohoni hatru. Fundi watru haina mba ndrongoo yo udjua ha blague. Pvanu fundi tsi ndo la ulo sérieux. Yasomesa hata dungwa na zinu harema mbuda. Sha fundi hana wakati yo utseha ndaye no wanazioni. Yapvo mhuu wangu Musawi ye message ikao ndo waifanya. Indera zora ilika ustahiki upare fundi Said Mohamed Djibrilu en privé muhadisi. Halafu le kalima la uka fundi Djibrilu, haka udo wanawashe ndiwaza bo Musawi, ba le kalima lo kalina upase. Kalina waswili. Wendji waono, ngwadjo huremea koti ba Musawi, weyi mndru ikao hasomo ngena bagage. Ye husomo ngauna bagage, na pvo kudja kubali ka Saidina Omar, ola swahaba mtukufu. Il est favorable usoni mwa Mtrume Muhammad. Ye ngo respecte izo Mtrume yamba ngwandzo bo Musawi na nyinyi twarika yahanyu, kamdja paro kubali Aisha, ye mdrumshe wa Mtrume. Ye nyinyi bo Musawi ngamkubali izo Mtrume yahamba na nyi kamdja kubali Saidina Omar. Kamdja kubali Uthman bin Affan. Subhanallah, pvanu, à vrai dire, nyinyi ngamwandzo mripvehedje. Kila Mungu djadjibu, c'est un alphabète. Je suis pas un alphabète. Eka kamtsudjuwa na mwabuwe analphabète, Tsi Google hau ze dictionnaire mdjuwe. We mdru ikao yeka dji usoma. We mdru ikao yeka dji hwandziha. Ndjasoma shiarabu yezi yo masoma. Sha wallahi, heni sho mdjo unika ndjo shinda nisome ba ike kazaribulwa. Nana ze tafsiri kazidjapvira, ndjo djuwa nende naone mafundi wasome nidjuwe ze tafsiri. Nana haina shiyo ndjo unika ndjo shinda nishisome, à n'importe shiyo. Yapvo pvendjo kwandza nimwambieni, s'il vous plaît, partagez. Wadjadjo ndo darasa. Na pvanu linu fitna, wanadamu wanu, katsudjuwa iroho mbi walo nuna futi. Sha mdru dja Musawi, ikao mi umwandza mumrespecte. Haono message la hamba isasanya, bien sûr, Musawi, tu vois très bien, owana wa Komori ikao wadjuha muo la plupart yao, watsongo udjitsoze nguo. Kudja paro zonesa, wendo mwandza mahaba ya wana wa Sina na fundi Djibril. Ngwandzo we insulte sisi ikao raka pvala raone publication, ra aime, hau ra remarque, hau ra djibwa ngori insulte. Wakati ka ngaridjuwa ze bêtises za fundi watru, ye mafundi wontsi pia, ye dini ya Mnyezi Mungu na Mtrume Muhammad, kedja shanzwa, kena ushanzwiwa. Haukaya eka nganyina message, ikaubidi nyinyi mdo shinda mwesheleze izo ndrontsi pia. Kamida mina harumwa réseaux sociaux. Mbi zindji uzishiya bo Musawi, wo undjia harumwa politique basi. Kudja paro ndjia waonesa ukaya, pvanu ngapvo ubinadamu, le bumba ritsidaliyao, owanashe hatru wendji na wendji, ze wazi zahao zi, tilo harumwa réseaux sociaux. Zia enregistré par Google, wanashe hatru ngatsongo partage mafoto ya wazi. Kudja paro heya bo Musawi, wareleza, waeleza wanashe wa Komori. Leo lwandzo djo lwamba ka fundi Djibril, leo kandzo wanashe wa Komori. Fundi Djibril kandzo eka ya hapvo wanashe shao, yeka dode ya mrumshe. Eka nganyina message namwambiwa le TikTok, watsongo wamba ne touchez pas, ngamdjo toucher, patati patata, izo zontsi pia ngamzonao, kamdja paro hundra namna ya ulancer message, yo kuhamba ze message, fundi watru waeshe. Kanyi wanashe hatru ikao nganyiho ngamtsongo fanya video za ushamfu mwepvira TikTok, mwezinise, mwezinisa ze nkoho, muhamba makalima mayi, iye nde mwanadamu yako uzamba waeshe. Epvanu harumwa ze ndrongo zontsi pia bo Musawi. Ngotsondjo na ngazila ze ndjema ne ze ndrongo zafanyisha zontsi pia. Kudja paro heya, wazambrase, waona ya ukaya. Izo fundi Djibril yafanyao, izo asaidia mayatima, ne mafukara, ne misihiri. Kudja paro heya waziremeya kotsi. Sha leo ngodjo heya bari huisha publication. Yatsuhudjibia. Bari huono publication ya hutukia. Ye pvanu ze ndjema Erdaras na fundi Djibril wafanya pia, kudja paro hundra usiku waheya waziswifu. Wamba masha Allahu. Pvanu ka pvanu ze ndjema Djibril yafanya huparo ziona, huzamba, ridjo hamba apvo hata ero ringa wana dura uyambe. Sha pvasa inu question ya jaloux. Yapvo nyi wasaya mnaone leo réalité. Pourquoi Musawi, rangu usiku fundi Djibril, yadisoreda, yezema, yatsanganye Erdaras no wadzadze. Musawi yatsi paro hundra usiku yamba, masha Allah. Masha Allah. Ze ndjema fundi Djibril yazifanya, Mnyezi Mungu namtukuze. Owana wasaidiwa odotsaha unono, Mnyezi Mungu nawadjaze heri. Ewa wade ikao ngwasaidiwa, Mnyezi Mungu nawadjaze heri. Ye misihiri waho, Mnyezi Mungu nawadjaze heri. Ye mabanashe ya waho, Mnyezi Mungu nawadjaze heri. Anga mna mwanamshe tsuo, wo haka honda quatre pattes, wo haka usikitisha, wo kadjakana mbapvi pvanu pva ulala, hatsuka ulala harumwa nyumba ya masanta. Mvua kangenyao yimreme, djuwa kangalwalao limreme. Kudja paro shuheya warambia uka masha Allah, bo Musawi. Izo fundi Djibril yafanya, sha hutsona mna ero eringo do hongwade. Yo nda ila yuko hamba fitna. Haukaya neke pvanu, izo yafanya Senegal, ngodjo hamba masha Allah, uheya ufanya video, ngula bariki fundi watru, a Sheikh Said Mohamed Djibril, ze ndjema ikao ndo yafanya, raili hende Senegal, masha Allah, uheli yarengwa, wakaka ula tsi mndru wa siasa, sha ula mndru wa, ula fundi wa dini, kadja paro zo na harumwa entsi, kadja huona bo Musawi, waheya wafanya video, washukuria fundi Djibril. Fundi Djibril hasi yapvo, ze ndjema yazifanyao, ne wakati yahe corona, yangariyo mdji wa Mwali, yasaidia emayatima, ne mafukara, yapvihamba ndo yahula napvo ngapvo daula, Musawi kudja paro heya, wamba ukaya, masha Allah, woyi nde fundi wa mwando, ramwona, yasaidia mayatima, na mafukara, woyi ndo ramwona, kadja paro na fundi wasaya. Pvanu ka izo wo uhamba ze ndjema, nana ze mbi ridjo djibiwa uzambe. Nana ze message utsoka nazo ridjo djibiwa uzambe bo Musawi. Sha kudja paro vumbuwa ndjema Erdarasa wazifanya. Kudja paro vumbuwa ndjema fundi Djibril yazifanya. Lango djo vumbuwe ze mbi. Uvumbuwe mbi, wa imaginer. Tu penses que c'est normal? Nyi wanadamu ikao mwamba msomo, wo usoma wahanyu ndo uheya mdo dja mweka fitna, wo usoma wahanyu ndo uheya mdje mdo tria mdo mvuziza. Inu si tsonga politique. Sha eka pvanu we mndru wa paro heya wamba ukaya, masha Allah, fundi Djibril, izi yafanyao, zinu zistahiki mufti, zinu zistahiki mafundi wa dini, zinu zistahiki, ani, zistahiki ze daula, ze daula katsufanya. Mnyezi Mungu nadjaze fundi Djibrilu heri na nvu, ba izi yafanyao, ini devoir yastahiki daula. Kudja paro heya, wa applaudisse fundi Djibril bo Musawi. Kudja paro heya, wadjibiwa nizo fundi Djibril yazifanyao. Kudja paro heya, wadjitamka onesa ukaya, izo fundi ya Djibril yafanyao, ngafidasi naye, kudja paro zonesa. Eba nulongo tsodjona publication, ari mndru amba, ne isasanye. Kutsona ya uka o wana walo Komoro wendji, wandjia harumwa swifa mbi, wana walo Komoro wendji, wadjitswa ze nguo, ngapvo upendo twili, ngapvo ufiradji, ngapvo utshafu, kudja paro heya wazonesa, kuwo uona wanashe wendji ngwendao hawazi, kudja paro wanika conseil ukaya, kairi mdo enda ndo mdjibali yendo, behe nunga mripao sheo, kudja paro zamba bo Musawi. Sha ngo tsodjona mna publication yamba ukaya, isasanya, udjihundre wambe ngu uhe ufanye video udénigre fundi Djibril. Wallahi, katsika ndawe. Haukaya, pvanu mafundi wendji rakaudo heya pvanu ruwarongoza, ha mastehi, bo Musawi, yala mafundi ka waka wadaimisha djuma watake fundi watru. Sha Musawi, ye video waifanya, hufanya video hari ya kidini, no, si tswandwa dini ndzima, désolé. We shia si masunniti. Désolé parce que mi uhandza. Utsirenge video yangu nayi. Ika umérite, imérite, tant que wamba fundi Djibril, ola nde mwanashe waho, upare fundi Djibril umhadisi. Upare fundi Djibril umpartage, umwambie en privé ka bo usta, ngauna kalima ika walamba, la tsustahiki. Eka fundi Djibril kadja hudjibu ngo wakati udje, ulance message. Sha Musawi ngo heyo pvanu, kudja paro djibu na ndjema zahatru, kudja paro mswifu zendje, kudja paro hamba zendje ma Djibril yazifanyao, izo nguzifanyao harumwa daula Komoro, ketsina Mngazidja, ketsina Mmwali, ketsina Mndzuwani, ketsina Mmaore, sha fundi Djibril hakantsi djuma ufanye wa Komoro wontsi pia, kadja paro huona wadjitamka wafanya video, washukuria, wamombela dua, wamba ngasi ndawe bo fundi, zinu ufanyao kadja paro ziona, sha hutsoka ntsi hata leo bo Musawi, huono mna publication, uheya ngwandzo ukrame fundi watru. Udo hamba ukaya inu ntsu hatake, ila humatake. Hauka ika ngapvo mndru udo na mahaba ni wana washe, uwo Djibril wa Mwalo. Hauka wanadamu wendji wasaidiwa wanu wandru wazade, wanadamu wendji wasaidiwa wanu wandru washe. Ile pvondze kwandza ruhambi, désolé, haukaya. Wendji ngwadjo be pvanu Djibril kana uparo dje djibu. Kana udjibu ni Azali Assoumani, kana udjibu ni mufti wahe Komoro, ngarisheleya mheshimiwa mufti, Mnyezi Mungu namrehemu yamlaze pvanu wema, haparo heya harumwa réseaux sociaux, hadeya hatake fundi watru, hamrongowa nayi. Wakati la passe message, ila tsika Komoro, tsimlasiya mna message, harumwa commentaire. Yapvo ipvondze kwandza eka ipasa fundi Said Mohamed Djibril, karina upva mndru nafasi. Mrantsi ze jaloux ne ze roho mbi zahanyu. Ye mwanadamu abidi yatake fundi Djibril, ye mwanadamu ikao, yo udjibiwa ne ze ndjema, leo ngudjo yarinike correction. Hau yarinike maelezo zaidi. Sha wenyi wanadamu ikao kamtsina hata randoma. Oui, fundi watru hamba bêtise, on est content, si wanazo nayi ngasi radhi. Sisi ngasi radhi, mndru yazaka fundi wa répéter plusieurs fois. Mwandzima, on est content, parce que ngwandzo ritowe ze soucis. Mndru udjuwa ulancer message. Pourquoi? Voilà. Mndru udjuwa ulancer message. Mwanama, fundi yeze bêtise zahe, on est content, si wanazo na. Nyi mwibiwa na mwibiwa. Yo urépéter plusieurs fois, mais on est content, on est fier. Wendji wadjao harumwa darsa walo na souci. Wendji wadjao harumwa darsa walo na problème. Fundi Mnyezi Mungu hamnika hikma na falsafa na makalima sho binadamu. Ngushindo hareleza ndi haritowa ze soucis. Nyi mrende, mndru waza ka ngapvo problème zindji za kifamiyi, mndru waza ka ngapvo problème zindji malahoni. Fundi watru yo dja pvanu ngudjo rambia bêtise hata ridjibiwa, rike content. Nyi mdjuka wibiwa na mzidi wibiwa. Hata ramu yaona Musawi yarongowa ngudjo djibu, bien sûr. Bien sûr. Ye mwananya mndru yeka ndo dje mfanya mndru règlement de compte dans les réseaux sociaux. Ye mwananya mndru yambiya mndru par secret. Bo Twira, kalima kadha ta kadha hulamba. C'est pas normal. Eka mi mwanadamu ngamdjo hushiliya. Hau nihunike raisonnement. Sha mndru kadja harumwa réseaux sociaux wandza upve mwanadamu ula sheo. Hauka ye heli ye message Musawi yarongowa, hakamba message ili ya udécourager wadzadze no wanawashe. Djibrilu nde mndru mwandza mahaba. Osoni mwa wadzadze no wanawashe wa Komori. Ngamdjo hwambiya bo Musawi. Djibrilu nde mwandza mahaba. Osoni mwa wanawashe wa Komori, no wadzadze wa Komori. Kadja djo paro djo wadeya. Musawi. Wanawashe wanga wandru wa mararu wa âge de 14 à 15 ans. Waishi watsongo hamba, ntushe, ngamdjo hutushe, ngamdjo renga, yo nike mapesa ngamdjo renga, sifi natsotowa ze ntshintshi, sifi natsotowa mna riali, sifi natsotowa djau. Izo ngamzionao. Mparo zirongowa, yo uko zilani ndo. Fundi Djibril ndo kwamba, hewe. TikTok ila nde mna radio wa Dandjale. TikTok ola nde mwana Dandjale. Musawi huparo critiquer ye TikTok. Huparo critiquer réseaux sociaux. Yo ko critiquer fundi watru wa ntsi. Yo nanga zibiro nayi. C'est le seul yako urongowa amba hewe, kamdjiméfier, kamratswenda mwedjizinisa. Endo yaparo zamba itso tsi ndayi wa ntsi. Nge mnashoni wahe Djimamu. Yenyi nyi ukao mwamba hari ha, usisindisiza. Hadi wanawashe. Musawi. Huparo heya huwaniliya mndru mzade. Ya ndo sahawazi. Yoko waniliya ndami. Na fundi wangu. Uparo lancer message. Wonese ke TikTok. Zanu woka zeno nayi. Kudja paro zonesa. Huono zindji na zindji ndjema Erdarasa wafanya. Huparo zishukuriya, huparo zirongowa harumwa réseaux sociaux. Engo tsudjo na publication mtiti, ulo amba fundi Djibril ngu paro sheo, ngutsuwana washeze nguo, ngwambo uchafu na mleti ze cinéma. Na mleti ze cinéma. Beka ula nde mwananyaho mwanashe waho djuka ukana hikma. Hufanya izo mtrume yahamba. Hauka mtrume haonesa ukaya, من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Yo udjo sitiri mwananya Isilamu nana Mnyezi Mungu ngudjo msitiri ho bangweni kiyama. Hudjo djuwa ye makalima wayamba yapvo bo Musawi. Ulo responsable makaliboshi yalo yapvo djuma ufanya commentaire mbi na ule ya fundi watru. Hudjo djuwa pare fundi watru mwambiye. Kifundi shi mwanashe wa mndru. Bado hamba nde mwanashe waho umweleze en secret, umwambiye bo fundi, pvale makalima wayamba pvala wandziha kuyazimi, hau kudjibale kaubili. Uzifanye, hau uzambe. Hauka pvo kudja msitiri. Hauka fundi dja Djibril, wetsi fundi abidi mndru ndja mkilamba harumwa réseaux sociaux. Haizo yafanyao. Hudjo tula mifano ye mtrume hazifanya. Ye mtrume haka udo zivumbuwa. Hudi wazaka mtrume hamwambiya ninyi mashia. Mtrume hambiya ummati wahe. Ye maswahaba ikao watukuziwa. Ye maswahaba ikao walo na swifa ndjema. Maswahaba ikao Mnyezi Mungu hawanika daraja. Abu Bakr, Bilal, Uthman, Omar, Aisha. Ni wanadamu wabo Musawi, ye dini yahanyu nyika mwandza mwaone. Ndjamba hamdeya, ndjamba hamdeya, mon frère, mwana wa Adam. Ndjamba hadeya fundi. Hadénigre fundi. Hauka ukorije mwananya bo mwana Adam. Ndo upara mwananya privé. Sha hodja idja beka fundi Djibrilu haka udu wanawashe. Haka wadeya ila c'est pas normal. Pvala ila hakandza djake mbanu kwamba fitna. Na pvanu le fitna, Mnyezi Mungu ngupvenu wanadamu ikao o wanafiki. O wanafiki Mnyezi Mungu nguwapvenuo. Fundi Djibrilu nguheyo daraja. Wala ikao walo marate, Mnyezi Mungu hawasisitini. Hauka ngari amini uka Mnyezi Mungu mhezo daraja. Wakati ikao, ridjuwa ye parcours yahe jusqu'à maintenant, Mnyezi Mungu kutsongo mheza dju. Ika mndru ngurongozo mwananya bo fundi wangu, Musawi, ikao muhu respecte. Mi nde mwanashe waho unandza, unika makalima mendji. Unika makalima mendji, uneleza zindji, murenga ze conseils zaho. Izo wakabidi ufanye, nde udjuha upare mwanashe waho. Hau ye bani haho. Hau ye fundi hama ndawe. Umrongoze en privé. Sha ngedja kaubidi dju wambe pvala ngodjo umenye. Wambe ngulase makalima mayi. Hauka makalima mayi yadi ya mndru tsi diamba unyihuli. Yadi ya mndru diamba kalima la upva mndru sheo. Yadi ya mndru diamba kalima la utsonge mwanadamu ola yaengwa. Yadi ya mndru diamba nguka mwanadamu ola kana djadjiliwa. Mi Turamu ndjadjiviwa. Wadzadze wa RDRC kwadjadjiviwa. Ho udjimlifu wa kwandza Said Mohamed Djibril kwadjadjiviwa. Ika pvanu wewe mndru ikao ze video ko ufanya uparo heya, hushukuria, huonesa ze ndjema fundi Djibril yazifanyao. Leo ka huri critiquer, ridjo wamba masha Allah. Yeka hari critiquer, sha we yo udjiviwa ne ze ndjema. Sha ha mwa ize ndrongoo zadjiri zontsi pia mwanama Musawi. Oui, mwana wa Adamu, ndrongoo zilo public, il peut aller en privé de parler avec lui. C'est pas une question ya djadwa amba ukaya hude yo wanashe wa Komori, n'importe quoi. Hadi yado. Ngapvo mndru ulo na mahaba no wanashe wa Komori hama fundi Djibril? Ngapvo mndru ulo na mahaba na nyandzo hama fundi Djibril? Leo yazingara le kalima, le kalima. Yadwa amba hudeya, hutsu wanashe wa Komori zangu. Yapvo iyo ça nous fait du mal. Je les dérange. Mwananya mndru mpara en privé, wandru hadisa en privé, ndrongoo zilo public. Pourquoi ze ndrongoo zilo public? Yatsu paro heya yashukuria, yambiye makaliboshi. Mafundi hama fundi Djibril. Sababu Musawi yatsu paro fanya video, yamba uka nyi mafundi mlo na ze roho mbi. Ridjo handza mke hama fundi Djibril, mdo fanya ndjema. Rifanya zindji. Musawi kadja paro heya yamba masha Allah. Ewa, eka haka zamba privé kamdjadjo hundra muradi. Ewa, pvo ya mhundru muradi, pvo ya zamba public, yatwe fitna. Wo ndo muradi. Wo ndo muradi. O muradi ndiwo. Yo nde sitara ya mwanadamu Isilamu. Nyi kamwono haya ka fundi Djibril kadjo djibu. Pvanu fundi Djibril kadja paro djibu mndru ya mdeya. Pvanu zeze kazimtabishani. E pvanu pourquoi baada za en public, mwatsu paro hamba ndjema za en public, zafanyishi? Za barindi mwatsu paro vumbua ze ndjema fundi Djibril yazifanyao. Hauka Musawi, we mndru wabidi wambe ukaya nyi mafundi mlo Farantsa. Na mfanye mke hama fundi Djibril mlo saidiyo Ulaya ngapvo e daula itso ufanya. Est-ce que huparo zonesa, kudja paro zonesa? Haukaya eyadjiona mndru. Eyadjiliya mndru za deni wa ndrongoo ndjema, we bidi yadjile mndru tlangani ha ndrongoo mbi. Ikaubidi hodja pvanu pvwadjadjo critiquer fundi watru, ihundre kapvana bo Musawi, ze ndjema rizifanyao, fundi yazifanyao, hudjuha hurongoze mafundi wakaudo mdeya. Musawi ngawo harumwa réseaux sociaux depuis longtemps, huono ka ngapvo ze nono, ngapvo ze wanadamu wontsi pia, wadungu fundi wa mdeya, wa mdeya, wa mdeya. Kudja paro heya walaani mafundi wao wazamba. Kudja paro heya wa conseiller mafundi wandru wadjina. Sha leo bahari huishiya hamba na isasanye. Hudiwaza ukaya eka ngauna message bidi urongoze wanashe hatru walo Komori. Watsongo heya, eka wabale ntsi ntsi, ngaridjo urenga, ngaridjo utushe. Za bali mwatsu paro hundra message mwambiye wanashe hatru, waziye. Yoko uzamba ndo. Fundi Djibril akuwambia wanatsi, nayi waeshe, na Turamu. Eka hashindi. Hauka fundi Djibril ndo kwambia hewe. Eze message zaho wana watiti. Watsungo urenga tsu wamba mdjo hutushe, wotowa ntsi ntsi, wotowa djau sava ngamdjo renga, modja hunu pia ngamdjo renga, izo kamdja paro heya mwazamba. Mnyezi Mngu nge shahidi na nyi mnangalia uka mi uzamba, mi Turamu fundi wangu uzamba. Eya pvo longo tsodjo ne mna kalima ola, olio ya upare mwananya undjiye en public, umsalise, undjiye en public, umdénigre, undjiye en public, ufanye fitna. Pvanu problème nga mwana una mbangu kwamba ngaya. Kamna uparo djo shinda. Moi, je suis malade. Je suis un peu malade là. Sha ndja djo shinda résister. Raha nidjarongoa. Nimwambiyeni ya ukaya wadzadze wa Erdarasa. Na mke makini uka ngamdjuwao. Ngamdjuwao ndro. Eka ngapvo mndru ulo na mahaba, kapvatsi dja fundi Said Mohamed Djibril, hosomo wadzadze. Yapvo leo mna message ya nzu ya djatulwa fitna na paniki, kwana ushinda. Na mndru udjo kauli nika leso, ridunge za mtrume, wo nde fundi kawa ya amini Omar, ya amini Aisha, ya amini Uthman, ya ukaya wala watukufu. Sha wandru ikao kwadja amini Uthman, kwadja amini Bilal, kwadja kubali Aisha mdrumshe mtukufu wa Mtrume Muhammad, wao tsi wandru wadjo kauli nika réseau, riwaelewe. Ça se pourrait, mndru yanideye, ça se pourrait mndru yani insulte. Epvanu woyi kana wa urenga ndrongoo za dini yendja pvo hari. Waha wandru ikao mndru nikwa hikma na ubinadamu. Ye hikma wanikiwa ni Mungu. Nde makalima udjo uyamba yakane maana. Nde makalima udjo uyarongoa yakane maana. Nde makalima udjo uyamba ili wanadamu wambe, masha Allah, ngedjo mkinishiha nipvewa, sha uno nkoze, sha hulawa. Oui, mwanama Amir, Amir Dan. Hulawa, udja public, urongoze fundi, ikao, hazingara daraja nkuu, itsona ye mafundi walo Komori, itsona ye daula ilo Komori, itsone ma opposition ilo Komori, itsone matajiri walo Komori, sha ndaye waye tsi nde hazingara ndrongoo ikao zatsuparusi wa Komori, wotsi mndru wabidi nyi makabos, mreye mwadisuba makalima tsuna tamana. Fundi wangu yeka hamba zila ngwambo pour nous, ani fundi kadja, e makalima gani sontsi pia swana zo ngari mwelewao. Katsina besoin nyinyi mrelewe, na mzingari ne giri lahanyu. Haukaya, yeka hamba kalima hama ndalila, epvanu hudiwaza ukaya, juzi niyamba ukaya, hewe, nyi wana watiti mlo Komori, mtsongo undjia muhamba ngamdjo renga, ngamdjo toucher, iyo ni kadja usebo. Epvanu izo kamdja paro hamwambe, masha Allah, ye fundi ramona harumwa réseaux sociaux, yasubuti yabwe hanya yaonesa, ya ukaya ze ndrongoo zipviro nayi, osumwa na sho hatru fundi mdzima Djibril waye tsi, ndo tsena. Fundi ndo tsena. Ngamdjo subuti mwambe ndo. Kamdja paro ya pvanu mwa merci, mwambe masha Allah, Mnyezi Mungu na udjaze heri bo fundi Djibrilu. Be zidjiriyo harumwa réseaux sociaux, ngoziwaniliyo. Ze be zidjiriyo, ngoziwaniliyo. Ze, ani ye tabu ilo Komori, ngosaidiyo mayatima. Est-ce que mparo heya mzaba? Sha ngamtsodjuwa namna erreur wabidi mumlunguza mprivé. Hauziya watukufu. Nyi makariboshi nganyi libre. Mnideye, mni insulte. She pvandjo kwandza nambe. Fundi Djibril, ola nge intouchable, ho usoni mwa owanadamu wa pewu. Fundi Djibril, nge intouchable, ho usoni mwa Komoro wendji, ndo wandru wahe daula, rema opposition, ndo wanadamu wontsi pia ne matajiri, na nyi mafundi mlo na ze roho mbi, kamna uparo djo shinda mke hama ndaye. Izo yafanya uka mdja djo shinda mfanye hata ye MTR. Ni nde makalima ya Mungu. Apvasa mwamba, wamba hafanya kosa. Yenga. Makalima manga si ubinadamu. Hadisi nga yazambao. Kur'ani. Aya nga yazisomesao. Imani nga yasilimisha wendji. Yanika wanadamu wendji hikima. Yanika wanadamu wendji, wanadamu wendji waka udjibala na udjibala ondro. Makalima wongo tsa mtsu mrenga mwenda miyo nayi. C'est ça. Yo nde intérêt mwonao. Esha ntabisha mwangu Musawi. Ndo ukaya pvo wafanye video ila sha hudjuwa ndo kanga wanadamu. Ikao wa roho mbi, sika wapva nafasi, ngwadjo profiter, wandjie fundi Djibril wadjo mdeye. Ngwadjo profiter, wandjie wadjo deye fundi Djibril. Mwa, ze faute mwanama, nambilwa ze erreur, ça arrive. Mais il y a des erreurs ikao ibidi umwambia en privé, ba ngoramba ukanga wanadamu wa pewu, wadjuandza wabwe matso, waishe ka Djibrilu, haulawa, haukati na yo hasara ya hatru swa Komoro. Ko kapvatsi mndru djo shinda yambiyo wadzadze, ha Mnyezi Mungu, wasaidie mayatima itso tsi ndaye. Kapvatsi djo elezo wadzadze, ngapvo mafundi wendji na réseaux sociaux, ngwaelezao ye dini, nao kwatsudungwa, kwatsuishiliwa. Oui, hamba matapa ya fudulwa mialo, hazamba. Hanyi mrende nyinyi, wahi ya terme ya shingazidja, ya shikomori mndru djwa hwamba. Ili wandru watoleane mbapvi ze soucis, ili wandru watse, hanyi dje nyinyi. Mndru djwa hwamba. Mimi tsinamu. Kamdjudjuwa hwamba hudiwaza. Ka mimi tsifanya video. Hamba mdrumshe. Mdrumshe. Mdru mwandza. Mdrumshe mdru mfanya. Mdrumshe mdru mbahara. Nana umembrasse, m'embrasse pour la rendre heureuse. Mdjuse umzinise mbapvi hondani, ni yalawe ze soucis. Mdrumshe mkomeye ndro hata yake content. Mdrumshe mfanye ndro hata yadjibiwa. Eka izo ngamdjuka utukiwa na mtukiwa. Ukaya haina mara wabidi ufanye mdrumshe waho ne mdrumshe yake content. Mfanye zo ne mdrumshe yalawe ze soucis. Embrasse-la. Fais-la un câlin. Fais-la de bisous. Mfanye ndo rapport ikao ngudjoka konta, ngamsulke makalima yode komtabisha ne zitswa. Mdjivize. Mbahari. Mtsitsiye dja mwana mtiti. Hauka mdrumshe hamérité yatsitsiwa. Mkome ndo hata yake konta, hata ya Jacqueline. Izo nde zimtabishaoni. C'est ça. Ngamziyo e video yahangu, nambe mhangu Musawi ngodjo nswamihi, grand frère, parce que mi uhandza, mi uhutukuza, sha, s'il vous plaît. Eka mdru ngurongozo mwananya, mwanashe wahe, hau fundi wahe, mdru mwambiya en privé, hau éviter les fitna, hau éviter wanadamu wa pewu, hau éviter wanadamu ikao wakantsi ili waone mdru yende nayi. Hauka fundi Djibril, eka pvala we mwanadamu ikao wandzo yaka ministre, hau yaka directeur, hau haparo ka mufti. Nawe mamufti, wao ndo waonao zembi, wahundrao misaada, ikao ngwarengao wali, wadjinika, kwatsufikiri mayatima, kwatsufikiri mamaskini, kwatsufikiri ewatabihao, sha wakantsi djumwa udjaza mabosho, wakantsi djumwa ulada ona ze famiyi zahao, wadiwaza ukaya ngapvo watabihao, sha wabaki harumwa crime. Mafundi wendji waendao harumwa ze ntsi za kiarabu, waprésenter État Comores, waprésenter e daula, ngwatsodjimilikisha. Fundi mdzima hama ndo ikaya mbwa hapvamwa, hau hafanya publication mbi, imérité fundi yamrongoze en privé, imérité fundi yamrongoze par secret, umweleze fundi waho hau mwanashe waho yahwelewe. Hauka riwono ze saidi polisi ne wananya watsudjuheya pvanu wa insulter wodeya. Est-ce que Musawi huparo heya pvanu hurongoze mafundi ikao wakaudiya fundi Djibril? Est-ce que huparo heya pvanu honesa uka izo Djibril yafanya ngufanyo ndo? Kamdjaparo zamba raili ganyi na roho za nkutsu. Sha harimwa publication fundi yamfanya, fundi baada ya wanawashe, wanawashe wa Komori, wao ngwao intouchables. Wanawashe wa Maore, wao ngwao intouchables. Yao mabauwa ya mbepvoni, ngardjo uyapvama, riandze, riwatukuze, rifanye à tout ce qu'il faut, ili riwarendre heureuse. Fundi watru ngudjo hamba haina kalima, ikao ye mzade ngudjo lawa ze soucis yake konta. C'est ça. Hata mpaka leo yapvo, je suis désolé. Ngamtsaho samaha. Usome mwanama. Musawi, eka tsirongoa nayi, eka tsamba kalima mbi, tudelewa ya ukaya, kamkaradhi ra protéger mwanadamu woyi, kamkaradhi ra soutenir mwanadamu woyi, radelewa ya ukaya, fundi Djibril, nge waidje, fundi Djibril, kapvatsi hama ndaye, wendji na wendji, ikao walo harumwa entsi inu hau walo Komori, watsueshelea ye maudu yahao, na fundi Djibril, ola mwanadamu ikao Mnyezi Mungu hamnika bahati, huzamba bo Musawi kamrudjuwa upvewa. Ye kutsorenga ukaya fundi Djibril tsi laika. Ça se pourrait yapvewa, wo kudjo mrongoza en privé. Sha baada yo ufanya darasa, mwandzo yo ufanye buzz pour la dénigrer. Nswamihi mwanama Musawi, haukaya ndjasoma hama ndele wandru wa commentaire ndo ya ukaturamu, la djingu, c'est analphabète. Ndjasoma, sha ngamina akili yahangu, tsinikwa malezi, tsisomo adabu, tsidjuwa heli ya urongoza mndru, tsidjuwa heli ya upvama mdzadze, ya upvama mwanamshe wa mndru, ya urongoza wo ubinadamu, eka tsirongoa nayi ngodjo nswamihi, sha mi tsiramu. Je suis pas le genre de gens wako insulter. Hata mpaka nde yapvo, je suis désolé. Eka itsoka tsirongoa nayi, ngamtsaho samaha. Ba ngapvo wanadamu wakomba ukaya, e ndrongo zahusu mafundi. Buliya fundi yadjibu, fundi Djibril kana uparo djibu wandru wa batwili. Kana udjibu ni Azali Assoumani, ni Sambi, ni Ikililu, kana udjibu ni mufti. Hauka ngurambuka wanadamu ze roho zahao piya za zulu. Hayini mndru yandzo mali raha na mwanadamu. Hata mpaka leo yapvo, désolé. Boum.